Si debbo jibini. Docteur Ben Youssouf Keita parle dans cette vidéo réalisée par Reflet Guinée d'un sujet qui intéresse beaucoup de gens, surtout les couples, et surtout aussi les couples avares. Allah, il parle d'une des relations intimes entre une femme et son mari, mais surtout les femmes qui accouchent. Après l'accouchement, il faut combien de temps pour reprendre les relations intimes avec son mari ? Là, il s'agit des femmes. Et nous savons qu'il y a des hommes très avares qui ne veulent pas attendre longtemps. Il donne ces détails ici. Et je reviendrai juste après ça pour vous traduire en français ce qu'il est en train d'expliquer ici en pulaar. Si debbo jibini, normalement ko balɗe 45, 45 jours. Si ɗum ɗon feƴƴi, hari problème alaa hannde kadi. On faami? Si tawi pellet, moodiɓɓo on wi'i, ɓe vraiment ɓe yiɗa, e bo doit jaɓude, parce que toŋaaka. Problème alaa. Hay tawi mo muñde. On faami? Kono ɓari tun, on tigi no anndi jibingol ina sama kala. On faami? Si on tigi jibini, normalement no doit fowtaade haa lebbi 6. On faami? Kono woɓɓe waawataa saɓɓaade ɗum ɗon. Yetta so ɓe saɓɓotaako ɗum. Si tawi ɗum ɗon hewtoyi, awa, debbo no doit jaɓude. Ɗum lorata boobo on. On faami? Kono lorata boobo on, si tawi ɓe yiɗi, on yiɗi, awa, debbo on yahi non, o lootaali. O lootaali moƴƴa henndi ɗin. Boobo muyna, ko ɗon boobo o heɓata non problème. So reendu doga, parce que mo mari infection. Ma woɓɓe inna, "Min mi yiɗi e moodiɓɓo an. Mo mi waawata ɗumannaade." O muynata boobo on nde ñande. Ma o jonna goɗɗum ngo, hari o ina henndi. On say non, boobo on kadi heɓay problème. Si tawi on yiɗi sunna e farila, on faami, no, so on gayni, ko yo yahu, surtout debbo on yahu, o lootoya moƴƴa. O loota moƴƴa henndi ɗin, hay mo fala wara no jonna boobo on, boobo on muyna. Ɗum watta fus boobo on. On faami? Ɗum ko gogo. Dimmel mum, si tawi debbo on yibini, awa woɓɓe ƴiyay hella on si lebbi 3 feƴƴi. Awa si lebbi 3 feƴƴi, ma si o yi'i hella on tun, ɗum ko anndugol on, o si o yiɗi e moodiɓɓo, mo waawi yettude reedu kadi. Hay tawi boobo on heɓaali lebbi 6, mo waawi yettude reedu. Tant que debbo on yi'aali hella on, o yettataa reedu. Woɓɓe ko lebbi 3, woɓɓe lebbi 6, woɓɓe hitaande, woɓɓe duuɓi 2. Tant que ɓe yi'aali hella on, ɓe watta yettude reedu. Donc ɓe waawi yiɗude e moodiɓɓo sans problème. Ɗum lorata boobo on fus. Ko lorata boobo on tun, mi haalani on, ko si on yiɗi, awa non, on yahi non, on yettaali disposition fii laɓɓingol ɓanndu ndun. Si boobo on muyni hoore ɗum ɗon, o heɓay ɗum dogu reedu. Kono si tawi on lootike moƴƴa non, on laɓɓini ɓanndu ndun, himo waawi muynude sans problème. Si o wi'i kadi, "Ah, ɓay min mi gayni ɗo jooni, wota mi jooni, papa, henndi an ndin no gasa mélange-ke," ko fenaande mélange-taake fes. On faami? Ko ko yiiloton, yahataa ka henndu. Ko ka ƴiƴƴan ɗan. On faami? Ko ton ɗum ɗumanoyta. Henndu, ko bira ɗan hewtata ton. Voilà. Ko ɓe inna yo ɓiɗɗo, ɓe bonni ɓiɗɗo on, ɓe inna sa waɗi, sa fuɗɗike 6 mois, ma ɗum haray boobo on bonna, ɓe inna boobo bonna. Kon bonnata boobo on, si tawi ɓe yiɗi, o laaɓinaaka. On faami? O lootaali henndi ndin. O lootaali henndi ndin. Si on yiɗi, a yahi non, a lootaali henndi ndin. Boobo on wulli tun, a jonni mo muyni. Hiɗa anndi non, hari a jonni mo infection. Pellet reendu dogay. Kono si tawi on yiɗi, a immike, a yahi, a looti moƴƴa henndi ndin, problème walaa. Hay si boobo on wulli kisan, jonna e mo. Ɗum bonata fus. On faami? Kono ɗon ɓe jonne information, yimɓe ɓen yo ɓe anndu. On faami? Yimɓe ɓen yo ɓe anndu ɗum ɗon. On faami? Parce que min anndi yetta suuɓe gonno ton, ɓe waawata saɓanaade lebbi 6 ma haa hitaande. E fii wata ɓe yaha nokku goo, awa accee non jaɓon, parce que ɗum watta fus boobo on. On faami? Awa ko ɗum non mi faalaa on yewtude. Et voilà, vous l'avez bien écouté. Pour ceux qui comprennent pulaar, Il n'y a pas de débat. Mais il veut tout simplement dire ici que quand une femme accouche, dans les conditions normales, elle doit attendre 6 mois avant de reprendre les relations intimes avec son mari. Mais comme il y a des maris, Barry, Keita et Souma, qui sont vraiment avares, qui ne veulent pas attendre, que même après 45 jours, que la femme peut bel et bien reprendre les relations intimes avec son mari. Mais avec des précautions. Quand la femme rencontre son mari, avant d'allaiter le bébé, elle doit d'abord nettoyer proprement ses seins. Elle ne doit pas donner le lait à son enfant, c'est-à-dire faire téter son enfant après la relation intime avec son mari. Sinon, ça peut créer des complications, des infections, de la maladie au bébé. C'est pourquoi le plus souvent, vous entendez dire qu'une femme qui vient d'accoucher ou après quelques mois, elle ne doit pas se voir avec son mari pour éviter de contaminer l'enfant, pour éviter de lui provoquer des maladies. Mais voilà ce qu'il a dit, lui, docteur. Et il continue pour dire qu'il y a des femmes, après l'accouchement, elles peuvent prendre 6 mois, voire 1 an, d'autres 2 ans, avant de commencer à revoir leurs menstrues. Par contre, il y a d'autres femmes, après 3 mois, elles peuvent commencer à revoir ses menstrues. Et là, l'homme doit faire beaucoup attention, et tout comme la femme, parce qu'en cas de contact, ça peut provoquer la grossesse, surtout si ça coïncide au jour de fécondation de la femme. C'est là où les gens doivent faire beaucoup attention pour ne pas qu'un bébé de 3 mois ou de 6 mois puisse avoir un jeune frère ou une jeune sœur. Là aussi, il faudra vraiment être prudent pour la santé de la femme, parce que tout ça, ça joue sur la femme. Voilà, quand on parle d'accouchement, les femmes connaissent bel et bien les douleurs. C'est pourquoi nous devons vraiment respecter la femme. Voilà en quelque sorte ce que le docteur a donné comme détail dans cette interview. Pour ceux qui ne comprennent pas Pulaar, peut-être j'ai pas bien expliqué, mais de toutes les façons, l'idée générale est comprise. Était là, Tidiane la puissance.